Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сорудаҕынан үүт туттарар хаһаайыстыбаларбытын кэрийэммит контрольнай дойка оҥоро сылдьабыт. Маннаттан биһиэхэ төһүү күүһүнэн бу контрольнай дойканы оҥорорбутугар биһиги исписэлиистэрбит буолаллар. Кинилэртэн миэстэтигэр бу үүт туттарар хаһаайыстыбалары Сарсыарда уонна киэһээҥҥи ынахтарын ыаннар, хас биирдии ынаҕы ыаннар, аакта толороннортон биһиэхэ киллэрэллэр. Билиҥҥи туругунан оттон улуус үрдүнэн орто биир ынахтан ыаныһын күннээҕи үүт ылааһына 10 киилэҕэ тэҥнэһэн турар. Онон бу бүгүн эмиэ кэрийэн көрдүбүт, сарсыардааҥҥы ыамҥа ырыттыбыт уонна киэһээҥҥи ыам кэнниттэн түмүктүөхтээхпит уонна оттон хонтуораҕа тиийэммит барытын түмэн мит тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр ыытыахтаахпыт.